Mae'r coronafeirws wedi effeithio ar arian pobl mewn llawer o ffyrdd, o ddiswyddo i golli incwm a chanilion a llawer mwy. Mae'r pandemig wedi creu ansicrwydd a chymlethdodau ar draws y wlad. Yn y gwasanaeth cynghori ariannol, rydym am sicrhau fod pobl yn cael yr help iawn cyn gyntaf â phosib, a bod gennych fynediad ar adnodd annibynnol a dibynadwy sy'n dangos eich cefnogaeth i'ch defnyddwyr neu'r bobl rydych yn ei helpu. Mae'n Teclyn Llywio Ariannol yn helpu defnyddwyr ganfod y canllawiau maen nhw eu hangen. Byddent yn cael eu cyfeirio at nifer o gwestiynau a fydd yn adnabod eu lleoliad rhanbarthol, sefyllfa gyflogaeth gyffredinol, pryderon ariannol, sefyllfa dau, ymrwymiadau a dalu, talu dyledion, ac effaith ar iechyd meddyliol. Yna, byddent yn cael eu cyflwyno a gwybodaeth ac offer hunangymorth penodol i'w problemau nhw, sy'n ei cynorthwyo i gadw trefn ar eu harian. Byddent yn gwybod beth sy'n bwysig a pha filiau neu ymrwymiadau credyd i'w blaenoriaethu, beth mae ganddynt hawl iddo, a lle i fynd am gymorth arbenigol. P'r'au deall beth sy'n digwydd pan fo gwyliau talu yn dod i ben, lle gallen dorri'n ôl a mwynhau incwm. Sut gallen nhw weithio gyda chredydwyr i ddatblygu cynllun a dalu ymarferol, neu ddeall canlyniadau o anwybyddu taliadau a fethwyd. Gall defnyddwyr stopio eu problemau ariannol droi anhawsterau mawr gyda'r Teclyn Llywio Ariannol. Mwyn darparu arweiniad holistaidd a chymorth arbenigol i amholiadau mwy cymhleth, rydym yn gweithio â phartneriaid yn y rhwydwaith cynghori ehangach, yn ogystal ag ni ein hunain. Gallwch sicrhau bod eich defnyddwyr neu'r bobl rydych yn eu cefnogi'n cael yr help a'r arweiniad maen nhw ei angen pryd maent eu hangen, drwy gyfeirio at y teclyn newydd yn eich cyfathrebiadau. Mae gyd yn un lle, yn rhad ac yn ddim i'w ddefnyddio, ac yn sicrhau y gallen nhw symud ymlaen yn ystod yr amser heriol hwn yn y ffordd orau posib.